There was no place, not even a bed, but still you came and laid your head. Sa yakap mo, Panginoon, aking puso'y natagpuan. Lahat ng takot na wala sa pag-ibig mong walang hanggan. May mga araw na nagdududa, gulong-gulo at hindi ko alam. Ngunit isang tawag sa iyong ngalan, Panginoon, biglang Kaya raman doon nagtalo. Kaya yung gasto yan. Salamat kay Inay Richel, kaya naka-premium kita ni akong mga girls dito sa farm. Happy birthday, Atorne. Happy birthday, Torne. God bless. Happy birthday, Torne. Happy birthday, Gaw. Happy birthday, Ping! Happy birthday. Nya ikaw sa akong birthday, di kami yun. Happy birthday! Happy birthday, attorney! Hello. Maraming buntag tayong happy birthday. Thank you for being not just family but also a constant nga kauban yutap nga bisan og tagsara ta magkita. Ang atong kasing-kasing kanuneng naghunahuna sa atong sa sagusa. Amot na kanimo ha. Wala sa ako di hunahuna ti ka permi. Although usab na yun ang panahon, di na pareha sa una nga kung gusto ko manha sa inyo, kanha dayon. Karon kay puro nam tanay mga responsibility. Mao na nga di mata ni nani mahimong mag-video nga mag-message kaya hanlam kita kumana pero na time nga sahay busy ta. Ya labi na karon sa imong adlaw na tawhan nga celebration na ay kakulian. So sa imong in your special day, I wish you good health, more blessings and success. O sa tanan ipadayon lang ang mga maayo. Ay kalimot sa Ginoo. Kabaw na ko ana nga di jud ka kalimot kay sukad pasaon na mao na magyud na atong isandigan. So happy birthday once again and stay what you are. Wala siya. Sa mauna to ting di lang ka utason kay napay lain mo message sa uban. Thank you and God bless. Always. Happy birthday, Wishing you a beautiful day full of love and happiness. We love you. Happy birthday dong sa among ig-agaw nga gwapo, buotan, manggihatagon. We love you, Attorney Vicente Rocco. God bless ang pingka. Happy birthday, Gaw. Ako dito ang kinamangnuran nga anak may birthday. Kinamangnuran nga anak nga babay. Happy birthday, Gaw. Bisan naman wala na nagkailain personal. Deep inside, ika-agaw, tika. Kung ako nakailanin mo. Hopefully soon, makailat ta in personal. Happy birthday, Gaw. O padayo sa imong kabutan. Daghan pa ka matabangan. Happy birthday. Hi Gaw, happy birthday. Kumusta na? Anyways, happy birthday.
May your heart fill with love and laughter as you celebrate your special day. And may God bless you. And wishing you more birthdays to come. Regards nila ni Mama o ni Papa, and regards to everybody. Bye! 생일 축 Stay og stay humble og stay fresh. Kay hawak na to ang bit. Hi, Uncle and Ting. Happy birthday. I just wanted to say I really look up to you, not just because you are smart and successful, but because of who you are. You are funny, kind, and strong, and that's what I admire the most. To be honest, I hope one day I can be like you. You inspire me more than you probably know. And yeah, happy birthday again, and we love you so much. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday, Pa. Thank you for everything you've done for us. We wish you all the best. And we are so proud of you, Pa. We love you, Pa. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, attorney! Happy birthday, Dong. Happy birthday. Thank you sa imong kabuotan. Salamat, Dong. Sa pansit o ginamay. Happy birthday, Nat. Happy birthday sa pinakamaayo nga abogado. Pinakamaayo mo sing, mo dance, mo ihaw. Unsa pa may pangitaon, girls. Nana niya tanan. Di ba? Happy birthday, Uncle Enteng. Pila na edad na to atong klarohon. Charing lang. Kuya Juan, I wish you all the best in life, more success, more happiness, love life. Joke, Kuya Juan. Bitaw, happy birthday. Okay lain mo wish ni mo cause I guess you already have everything. Charing. Chesmes. Bitaw, happy birthday. Sig balik, happy birthday. Happy ba? Happy ba nga napuna ng edad? Kaya na. Numero ra na. Ang importante, guwapo permi. Charing. Happy birthday, Tol, Attorney Book, Attorney Rocco Vicente. I wish nga sa tanan nimong mga successful sa imong kinabuhi, nga naabot sa imong kinabuhi. Magpasalamat ka permi nga abundag ka permi. Pamahin nga unsahay sa imong pagka-abundahan. Salamat kayo, attorney, nga na ako'y chance nga maka-send mo aning video nya. Salamat sa pila ka tuig na tong panag-uban sa katuon ng mga bata patang hantod karon mga professional na tan abot na ta ani nga panahon na. Naalang gyapon ka mo support ka nako, mo advice ka nako. Nya na ako problema mo mangayo ko nimo kana mga advice niya kung ako naapod ko permis mong luyo anytime kung kinanglan ko nimo, attorney. So salamat kayo, attorney, nga na ako time nga maka-share kanimo sa imong birthday nga kani nga greetings nga isip makapa lipay sad kanimo nga bisag wa ko personally mo ani ako nag-send ko kanimo og isa ka video sa para kanimo. Long live, attorney, habang buhay, gwapo ka. Salamat, Tol, attorney. Bye-bye. Happy birthday. God gave me you. Hello, good morning to my amazing cousin, Attorney Vicente Rocco. Dong, happy birthday. Wishing you a birthday filled with love, laughter, and all the joy you bring to everyone around you. Even though we're far apart, you're always close to my heart. No matter the distance or one, we always be strong. I know na akakasabanan karon, but happy birthday lang chapon. And once again, happy birthday, Dong. God bless you. I miss you and I love you. Amping kanunay. Bye. Promise of love. Now they have
I stand before you, just a man. I need your help.